ühelt poolt teie mind näete, mina ei näe teid vabadust ja jõud hääl sees. Kas on mind kuulda? Näidake palun mulle plusikestega või kuidas mind kuulda on? Madis näitas, keegi veel oskab näidata, kaks plussi. Eiko, super, aitäh! Nii et mind on kuulda ja ilmselt kvaliteedil ka ei ole liga. Kui hakkab sealt vahel arvuti juksib, aga noh, ma loodan, et meil kõik läheb ilusti. Täna me alustame ja ma natuke siin jäingi praegu venitama, kuna ma tegin ühte ülesannet, mille ma sain üks 5 või 10 minutit tagasi ja selle juurde me veel tuleme. Inimestel on tekkinud küsimusi, et okei, okay, et investeerimispaketiga seal järelmaksuga on juba lõpetatud, aga mis edasi teha? Et kuidas vormistada kõik paberid ilusti ära, et seda kogemust ei ole. Inimesed veel, noh, ei ole, ei julge, ütleme niimoodi, mis siin ikka tähendab salata, et järsku vajutan valesse kohta ja terve minu investeering läheb kuskile, ma ei tea, nurga taha näiteks. Ja sellepärast, noh, ütleme parem, ma jään ootama, vaatama. Ja ma arvan, et see on õige, et arvuti on üks selline asi must kaisteks ole ja sa ei tea, mis seal taga toimub. Sellepärast on parem midagi ära kuulata ja kogeda või siis teiste kogemuste peal juba hakata ise midagi tegema. Ja sellepärast ma jõudsingi midagi ära teha teile ja isegi jõudis, see asi jõudis siiani. Ma panen praegu selle materjali sinna sisse. Ja me pärast jõuame selle asja juurde. Ma katsun seda juba natukene praegu suurendada. 35% proovime, mis ta ütleb. No ja nüüd on juba midagi olemas. Ja ma loodan, et te ka näete. Ja no, siin on näha natuke palju, aga teeme kõrts väiksemaks. No juba midagi näed. Super. Ma loodan, et te näete seal. Kas on hästi näha? Antke mulle märku. Pärast tuleme selle asja juurde. Nii. Ehk siis täna me võtaks sellise töökava ette või sellise korra. Ja mis eesmärgid me täna siin seame? Et kõigepealt räägiks olemusest. No, sorry. Kõigepealt räägime uudistest. See on ju kõige olulisem, et mis seal ikka toimub selles meie maailmas ja mujal maailmas. Natuke uudiseid, ma siit vaatan oma spikrit ja siis me räägime olemusest, Skyway olemusest. Tuletame meelde seda ideoloogiat, nagu me ütleme, tähendab, et noh, ütleme, et noh, ühel on üks aru, see on teisel on teine. Ma siin üritasin seda asja systematiseerida ja räägime Skyway majast hästi lühidalt uuesti. Tähtis on see, et me pidevalt peame kuskil oma tagaplaanil seda ja arvestame sellega oma elus, oma tegevustes ja see ei sega meid, aga just pigem aitab. Ja siis me räägime tehnoloogia presenteerimisest ja lõpuks investeerimise paketide lõpetamisest, millest nõhutame praegu ma juba ka ütlesin paar asja. Nii et kui on küsimusi, julgelt kirjutage teil siin ekraani peal vasakul nurgas on selline riba, tähendab, võite sinna niimoodi klikkida, saate oma kirjutamise võimaluse, kirjutage sinna küsimus ja siis pange, saake see minul ära siis selle klapiga, kui te liigutate ja saadate infi ära. Nii et ma saan selle kätte, ma julgen pärast neid, või saan neid vaadata. Nii et julgelt tehke seda. Ja nii, tähendab, räägiks kõigepealt siis uudistest. Mis uudised meil täna on, mis on oluline, eks ole? No, kes vaatab, käib venekeelses kabinetis, ma võin teile öelda niimoodi, et käivad praegu tõlketööd ja meil on ilmselt lähiajal on võimalus juba siseneda isiklikku kabineti interneti keskkonda, ehk siis oma tuppa, võiks ka niimoodi öelda eesti keeles. Ja sealt klikkida eesti keele peale ja saada terve selle kuvamise eesti keelse tekstiga endale kätte. Loomulikult dokumentid, mis on seal sees,
neid eesti keeles me ei näe, aga see on tehnika küsimus ja need on seal inglise ja vene keeles. Suurem osa nendest. Osa dokumentidest, osa presentatsioonidest ilmselt saavad olema eesti keeles, aga oluline on see, et me saame lõppude lõpuks ka eesti keelse sellise oma töökeskkonna selles investeerimise projektis. Nii et see on ülimalt oluline. Teiseks, ja kui te vaatate, see on ka üks uudis muide. Nii et, aga ma tahtsin öelda sellest, et kui te vaatate kabineti täna, seal on uudised, uudiste selline on võimalus saada kätte viimased uudised, siis nendes uudistes on seal tõdetud seda, et praktiselt betoneerimise tööd, ankru talade, siis ankru hooned, nad on talada, nad on hoonetena trassis, linna trassis on lõpetamis faasis, seal käivad sellised, noh, ütleme, korrastustööd praegu juba ja toimuvad edasi, kõikidel trassidel toimuvad betoonivalu tööd ja trassi struktuuri paikapanek. No selles mõttes, et ütleme, põhi elementide paikapanek. Loomulikult selle linna transporti ja ülikiirtransporti sertifitseerimiseks selle põhi transporti või nõhtume rööbas, nõnda nimetatud, no jah, uue põlgkonna rööbas struktuuri ja konstruktsioonide valmistamine käib tehases ja need lähiajal tuuakse sinna, tähendab, elementi tuuakse ökotehnaparki ja hakatakse neid paigutama nendele taladele, vahetaladele ja ankrudele, kuni ühest ankrutalast teise ankrutalani toetudes siis vahetaladele, mida on siis, millised on seal siis 18 tükki üles pandud ja need on valmis ootavad neid konstruktsioone ja me oleks võinud ka juba, ma arvan, et septembri keskpaiku juba näha seal ka esimesi junibussi ehk siis linnatranspordi junibussi liikumas ja junibaiki, kuid te teate, et 20 kuni 23 september on Berliinis linnatrans ülemaailmne mess 2016, kus siis need samased junibuss ja junibaik, mis hakkavad seal sertifitseerimist teenima, on esindatud sellel näitusel ülemaailmsel messil ja tänu või selle tõttu neid veel ei paigutata. Need tuuakse tagasi, pakitakse lahti ja siis pannakse sinna trassile sertifitseerimist teenima. Nii et selle tõttu natukene need ütleme, ajagraafik venib. Noh, nii palju vahendeid ei ole, et me oleks saanud mitu komplekti korraga teha. Esiteks vahendid, veel, noh, ütleme, võib-olla veel midagi oleks saanud teha, aga teiseks on see, et korraga ei saagi neid hästi palju teha. Sellepärast, et esimene valmistamine, see on ka sertifitseerimine juba. Ehk siis toimub kõikide tehnoloogiliste, noh, ütleme, võtete fikseerimine ja jäädvustamine. Nii et, ja või siis korrastamine, ütleme niimoodi. Nad olid kirjeldatud, aga nüüd tööde käigus selgub terve rida selliseid küsimusi, terve rida nüansse, mida tuleb fikseerida protokollidesse ja järgmistel prototüüpide tegemisel juba seda arvestada. Nii et see ka on käimas. Ja loomulikult ma võin teile ka, noh, ütleme sellise rõõmsal meelselt öelda, et on ka sündinud uus kabinet meie investeerimise projekti, noh, ütleme teenimus Capital, Skyway Capitali platformi, kes me oleme investeerijad selle platformil meie jaoks. Ja seda praegu ta läbib viimast, noh, ütleme nõnda mega testimist, seda on nüüd tehtud juba kuu aega praktiselt ja noh, teil on see võimalus ka olemas, te saate selle linki, kuidas sinna sisse saada, kõik kasutate lihtsalt oma sisse logimise aadressi ja oma parooli ja lähete sisse aga uute kabineti. On võimalus ka vana kabineti kasutada. Noh, minu maitse järgi mulle meeldib uus, mitte sellepärast, et ta on uus, aga ta on täiesti mugavam ja ta on, noh, ütleme niisugune rohkem tööpärasem, minu arvates vähemalt. Nii et, aga teil on, igal ühel on võimalus seda ise testida ja selle te saate kättega siis sealt, kui te olete, aga ma soovitan isegi, kui te ei ole, Facebookis osaleda selles
kinnises grupis, mille on asutanud Raivo Stenman ja on selle administraator. Ja sealt saate kõik uudised kätte, ka selle, kuidas meil webinarid toimivad, mis toimub ja nii edasi. Ja loomulikult ka Skype'is on olemas, siis ütleme selles Skyway Estonias on ka see aadress olemas. Kui ei ole, siis ta ilmselt sünnib täna sinna. Nii, ja tähendab loomulikult üheks uudiseks juba selliseks, no mitte päris värskeks, aga ikkagi tal on pidevalt mingisugused nüansse, on see, et toimub innotrans sellele, selle noh, tähelepanu ja huvi pidevalt kasvab. Ma võin ise öelda nii palju, et ma olen nüüd kaks nädalat järjest olnud käinud korra Soomes. Eelmine nädal sai käidud esmaspäev ja ütleme uusin maa noh, ametnikud, kõrged ametnikud, kes tegelevad Rail Baltica ja tähendab Tallinn-Helsingi ehk Talsingi vahelise sõidu tunneli, maa, noh, merealuse tunneli projekti ettevalmistusfaasiga. Nad on saanud 1,5 miljonit euri toetusrahasid ja praegu on siis välja kuulutatud, et tehakse siis hange ja need tööd jätkuvad. Ja kui me rääkisime Skyway võimalustest, tekkis huvi ja loomulikult nad kohe otsustasid koha peal, et nad osalevad innotransis. Noh, mitmekesi, mitte ühe inimesena, pidi üks inimene sinna sõitma. Ja seda võib öelda igal juhul. Siis näiteks me olime, üleeile olime Turus, Turku, Soome ja seal oli meil üks väike seminar tutvustamine. Seal ka ärimees muide see, kes oli kunagi üks juhtivaid noh, ütleme, menedžere Dubai selle purje hoone konstruktsioonide ehitamisel turu ütleme, ehitus, laevahitus tehastes. Ta tundis tugevat huvi ja ütles, et ta kindlasti osaleb ja täna ma saatsin talle see need lingid, et ta saab osta pileti. Nii et need on uudised. Nüüd, ja need uudised on sellised, et on kasulik neid teada, nad annavad tuge ja nad toetavad meie immuunsüsteemi ja noh, räägivad sellest, et asi ei ole soikus, asi toimub ja asi läheb edasi. Ja see on, no, see on rõõmustav, et asjad niimoodi toimivad. Aga käime nüüd, tuleme nüüd selle asja juurde, et me vaatame Skyway maja. Loomulikult see maja on säästlik, turvaline, ökoloogiline ja efektiivne, nii kui see terve tehnoloogia. Aga vaadake, tehnoloogia, uue põlvkonna transportitehnoloogia, ta on lihtsalt üks kompleks või üks blokk majast ja kui on ainult see blokk ja paneme kõik muu sealt kõrvale, siis ongi üks väike tuba, millel võib-olla on katus peal. No katus ilmselt on peal, kuna on Skyway projektil on oma tuum ja oma põhimõtted, nii et ta on olemas, aga ta ei ole jätkusuutlik. Ja sellepärast tuleb ehitada või ehitakegi juurutamine ja tootmine. Ehk siis arendusprojektide või siis aadressprojektide blokk. Kui see on olemas, siis läheb edasi. Aga mis on esimene aadressprojekt? On loomulikult ökotehnopark, trasside sertifitseerimine, tehnika sertifitseerimine ja tehnoloogia sertifitseerimine. Ja kui see on käimas, siis me saame ja seda käima panna. On võimalik ainult siis, kui me investeeringupakette loome, kui toimib investeerimine nendesse objektidesse. Ja juba need neli põhielementi annavad võimaluse ja loovad selle keskkonna, kus siis Skyway maja toimib nende põhimõtete aluse. Kui ei ole sellel majal fundamenti ja mis on fundamenti? See maja ei ole püsiv, ta ei ole jätkusuutlik ja peamiseks fundamentiks ongi koostöö, koopereerimine ja suhted. Ehk siis vaadake, selle hetkeni, kui need asjad ei olnud paigas, projekt ei läinud lihtsalt edasi. Saadi aru, et on tarvis üles ehitada mõistlik koopereerumis- ja koostöösüsteem ja siis asja hakkas võtma ilme.
aga jällegi, see on üks element. Kui meil ei ole finantstuge, ei ole me solidaarsed, lojaalsus ei toimi, siis ka millegi midagi ei liigu. Mis sellest meil on lojaalsus? Junitski oli kõigepealt lojaalne ja ütles, et no mida ma nende aktsiatega teen. Loodi, hinnati see tehnoloogi ära, aga see on, ta ei lähe, ta ei hakka elama. Ta on ainult kui idee. Ja selle tõttu, et ökotehnopark alustatakse sertifitseerimist, ta solidaarselt ja lojaalselt pani need aktsiad välja, kus juures üks tuhandele, üks pooleteisele tuhandele. Täna on need juba väiksemad, diskontid aga vabandage. Ka protsess on märksa kaugemal. Me oleme 7. etapil 15. etapist, millest me hiljem räägime. Nii et see fundamendi element ka peab kindlasti toimima. On arvestatud sellega, et on ekoloogiline, toimub koolitus. Meie tänane kohtumine on ka üks koolitus elementidest. Sotsiaalne stabiilsus, ideelis vaimine valmidus ja küpsus. Aga vaadake, küsimus ongi selles, et kuidas ma siia osalen, kuidas ma siia liitun sellesse projekti. Ma pean selleks valmis olema. Kas ma olen rohelise mõtlemislaadiga? Kas ma olen koolituslembeline ja arengulembeline? Kas ma olen, ütleme niimoodi, põlen selle üle, et tekib sotsiaalne stabiilsus? Töötate, aga ma võin ju põdeda, aga sellest midagi ei toimu. Aga vaadake, kõik muudatused maailmas toimuvadki siis, kui ma alustan ise endast. Nii et see kõik panebki käima kogu selle maja elamise, selle maja funktsioneerimise ja ainult siis, kui toestatud on inimeste poolt, raha finantside poolt, informatsiooni, liikuva informatsiooni, adekvaatse informatsiooni, läbipaistva informatsiooni poolt ja on organiseeritud. Eks siis see ongi selline kompleks, millest ma täitsa soovitan teile aegajalt. Ma panen selle võimaluse teile siia, et te saate seda siin kasutada, tähendab, ja saate siit endale kätte sellest loetelust. Ma panen ta kohe siia välja teile. See tuli. Kui te näete, paremal pool on teil võimalus seda ressurssi kasutada. Nii et see selleks, nii palju sellest asjast. Nüüd tuleme, tähendab selle presentatsiooni juurde. Mida siis endast kujutab see samane tehnoloogia, millest ma räägin? Põhitala või selle põhikoone sellel või põhiruum sellel majal, kust siis hakkab õhu liikumine üldse selles hoones. See on selline asi, nagu järjest hakkama vaatama. Idee algataja, autor, teadlane, konstruktor, konstrueerimispüroo, pealik ja selle intellektuaalse omandi omanik Anatoli Junitski on 40. aasta varsti täitumas, kui ta on sellega tegelenud. Ja ta on tõesti saanud terve rea patente, tunnistusi, siis on ta saanud ka toetusi ÜRO-s, praegu toimub terve üks toetus, mis on ekoloogia, eks siis selle ekotehnopargi ekoloogilisuse ütleme, monitoring ja selle tagamine ja see projekt ongi sellel üles tugevalt ehitatud, et ka sellest jälgitakse, seda jälgitakse ja antakse aru ÜRO projektis, kus saadi seda toetust. Ja kõiki seda saab teha jällegi. Me tuleme selle maja juurde mäletate, ja siis kui inimesed on olemas, kui on konstrueerimispüroo, inimesed on kompetentsed, nad on solidaarsed sellele projektile. Ma võin teile öelda niimoodi, et ma rääkisin nende kaadri, selle konstrueerimispüroo kaadri juhiga. Hästi sümpaatne taam ja ta ütles, kas te usute või mitte, et nüüd me oleme jõudnud juba 2 aastaga selleni, et praktiliselt kõik inimesed, kes on praegu seal tööl, nad on läbi käinud lojaalsuse ja kokkusobivuse testi. Eks siis inimesed teevad koos tööd ülimalt arukalt ja kaalutud
Nii et ja siis saadakse ka tulemusi. Ja tulemused, me näeme, millised tulemusi me saavutab see projekt. Nii et see on olemas ja praegu on seal üle 230 inimese tööl mitmes 15 siis konstrueerimis. Seal on 15 konstrueerimisgruppi viies põhisuunas. Ma ei hakka neid praegu teile siin lahti lugema. Aga alustatud on, näete, siin on väike ajalugu, tähendab Azures. Esimesed testimised toimusid Azures, kus siis seda tehnoloogiat, näete, sill käib mööda trosse, mis on torus, pingule tõmmatud ankru talade vahel. Aastast 2001 kuni aastani 2009. Ta oli täidetud võimalik aparatuuri ja no, tal oli muudeti kaalu ja testiti seda, kuidas reageerib kaalule see trass. Aga teatud põhjustel pidi toimus nii, et peale tollaaegse Venema presidendi Medvedjevi külastamist sinna paari nädala pärast mingi jõuk tuli, tähendab maskedes ja tõmbas selle kõik maa tasa. Mul neid pilte ei ole, ma ei tahagi neid näidata, kuigi presentatsioonis nad siin vahepeal oli. Muuseas, ka mina kunagi nägin seda silli 2004. aastal pildina, mille mulle abi tõi ja ma seda siis noh, vaatasin ja nägin. Kes on presentatsioonidel käinud, ma olen seda lugu rääkinud ja ma praegu ei hakka seda kordama. Aha, keegi on käe üles tõstnud. Stop. Aha, siin on küsimusi tekkinud. Kuidas liita inimest, kui ta soovib osta paketti? Hiinak Ilmar. Kuidas liita inimest? No, vaadake, küsimus on selles, et kas te olete juba ise liitunud. Kui te olete ise liitunud, siis teil on liitja olemas või siis soovitaja, kes on. Tuo oskab teile rääkida. Ma ei hakka praegu pikalt siin teile seletama seda asja. Ja kui on tarvis, siis hiljem ma võin sellest rääkida. Kersti Ilma, kabinets, jah. Okei, aitäh Kersti. Ma ei näinud, mis oli edasi, kui ma oskaks, kui sa oskaks. No, tähendab, tuleb Skype'i võtta ja siis keegi aitab teil. Ja täpselt õige Kersti, aitäh. Kutsu oma kutsuja käest. Ja kui kutsuja ka ei tea, siis kutsu, küsi tema kutsuja käest, las ta küsib seal. Ja nii jõutakse kellegi, siis kes tõesti annab reaalset abi. Nii see süsteem tegelikult käib. No näed, vastus on isegi olemas. Kabinetis vasakul turbas alumise plus märgi all tuleb lahti, kust kopeerida link, registratsioon. Okei. Ja küll, ma ei hakka praegu vaatama, mis seal on. Keegi on käe üles tõstnud, kes on seal kätt üles tõstnud. Ei näe. Okei. Okei. Laseme käed alla. Nii. Ja tehnoloogiast. Oluline on see tulla sõbrad, et vaadake, kui ma ise tutvun, ükstas kõik, kes ei olegi seal pole ekraani ja mina siin pole ekraani või kompjuuteri. Tähendab, mis on oluline, kui sa lähed seletama või kui ma lähen seletama, tähendab. On oluline see, mis on olulisemad asjad selles tehnoloogias. Loomulikult esimene oluline asi on see, et see on põhimõtteliselt uue põlvkonna tehnoloogia. Ja vabandust, ma läksin vales suunas. Ja selle põhi idee on just nõnda nimetatud traat, pingustatud traat. Siin on küll trosskimp, aga traatkimp on ka tegelikult pingestatud traatide kimp. Mis tähendab pingestatud? Mitte voolu poolt, aga tõmmatud pingule kahe ankrutala vahele. Ja sukana on tal peal selline karptoru, mis on täidetud siis need traadid, pingustatud traadid on oma vahel ära toestatud, fikseeritud ja tähendab sellesse torusse on valatud spetsiaalbetoon ja see on võtab täidisbetoon spetsiaalne, ta on ka oma, et autori tunnistus on tal olemas ja kroonib seda kogu konstruktsiooni, ongi teras kroon, ehk siis teras reelsi kate, eks ole. Seda nimetatakse see kõik, kogu see konstruktsioon ongi, nüüd on nimetatud uue põlvkonna reis. Ja vaata, kui ma olen vestelnud teadjate inimestega, kes on siis, no ütleme, transportispetsialistid,
Nad ütlevad niimoodi, et ega vaadake, et Junitski ei olegi midagi sellist, noh, ütleme, unikaalselt välja mõelnud, aga unikaalsus ja geniaalsus on selles, et ta on kokku pannud ja sobitanud olemasolevad elementid ja sellega loonud uue kvaliteedi, et siis uue kvalitatiivse taseme tõusnud teisele tasandile. Me teame täna, et reels on olemas ja me näeme siin reels, aga see on teine reels, mis on pingestatud traad. See on sisuliselt kvantmeetod, ehk siis me teame sildu, mis on, noh, ütleme, kui võtta need traadid, siis nad ei peaks vastu pidama sellistele koormustele, mida kannab see sild, tuleb silda ennast üleval hoida ja veel kõiki neid ronge, autosid, mis sealt üle sõidavad, käivad inimesed ja nii edasi vastu pidada. Ja nad peavad. Ja see põhimõte, vaid põhimõte on siin just nendes traatides, pingule aetud traatidel. Ja nüüd jällegi täidis. Täidis loob sellise keskkonna, mis ei anna mängida nendel traatidel, fikseerib selle, aga ta ei ole metall, ta on märksa kergem ja nii edasi. Jällegi, see on ilmalt elementaarne, aga see on leiutatud, kuidas seda teha. Ja teras kroon, mis on sinna peale pandud, jällegi, ta ei ole terve valatud tugevalt reils, aga see on kroon, mis on siis aluseks nendele rataspaaridele, mis seal veerevad peal. Nii et selles mõttes on kombineeritud ja peale selle eraldi ooper on see, et või eraldi süsteem, loodud süsteem, ehk siis on palju elemente kokku pandud, mis loovad uue kvaliteedi. Ja see süsteem on tõstetud 2-20-50-100 meetrit kõrgele olenevalt projekti vajadustest. Nii et see ongi olulisem. Näete, me siin näeme, kui siin on kuskil, ütleme niimoodi, kuni 6 meetrit ja kõrgema. Edasi, see on ilmalt oluline teada sellest rääkida. Ja siis järgmine ongi mootorratas ja ratasmootor, vabandust, ma kogu aeg unustan, et mootorratas on midagi muud eesti keeles. Et siin on, see on siis toestus, ehk siis põhi veoratas ja teistpidi muuseas mõlemad ratad on veavad. See on siis tugiratas või see on põhi veoratas ja see on tugiratas, mis siis kõrvalt toestavad. Nad toestavad seda süsteemi, just ühed toerattad veerevad siit ja põhi veoratas on siin. Nii et selliselt see asi liigub ja tänu sellele, et see konstruktsioon on sellisena tehtud, on siis ütleme see, et see ratas on üleval, et ta veereb 100-kordselt väheneb või siis tekib nõnda nimetatud ohutuse tase, tõuseb 100 korda. Ja veel 10 korda ohutus tugevneb, kui tänu sellele, et on olemas nõnda nimetatud toerataste süsteem sellel konstruktsioonil. Ja neid on igal siis junibussil on 4. Ja omaette on veel ka see elektri staator-rootor süsteem, ehk siis mootor, mis on unikaalne ja sellest me ka kunagi räägime, aga see on oluline, kui me kellegile sellest räägime, et see on unikaalne uus süsteem, sellepärast, et see võimaldab, siin on 4-1, mis võimaldab nii kiirendada, võimaldab peatada, võimaldab reguleerida kiirust, ainult tänu sellele, et on olemas must kast, ehk siis elektrooniline seade, mis siis juhib elektromagneetilisi väljasid, elektromagneetilisi siis keskkonda ja sellega see süsteem töötab. Nii et tuleme natuke tagasi ja siit me näemegi, millega on meil tegemist. Linnatransport, võimalikud tema kiirused on kuni 150 km, mis tuleb mäletada, ta võib otse liikuda ja see on nurga, siin näiteks me näeme nurga konstruktsiooni, kus ta läheb praktiselt sirge nurga all, läheb kõrvale kuskile mujale. Aga see on ka ankrutara, ta on nurgatava, ta on suhteliselt kallis, kuna see on konstruktsioon, aga see on. Ja see annab võimaluse liikuda niimoodi linnades ilma ristmiketa. Teiseks, ja kus juures pikkus nendel linnatrassidel võib kuni 200 km olla, ta võib ka rohkem olla. See ei tähenda seda, et kui on 201 km, siis enam ei ole. Ei. Aga noh, nüüd on nimetatud mõistlik, pikkus on kuni 200 km. Ja nüüd järgmise transportiliigina on kaubavedu, ehk siis kaubatransport, tema kiirused on kuni 120 km ja kuni 10 000 km siis on veo distants või siis
trassi pikkus, mida võib üks junibussi komplekt ära teenindada. Ülikiirtransport, tema liigub kuni 500 km, keegi küsib, et räägiti 600, räägiti ka 800, aga vaadake, praegu on jõutud, uuritud, puuritud, on selgitatud ja jõutud selleni, et praegu ei ole mõtet sertifitseerida kõrgemaid kiiruseid, see võtab tohutult rohkem aega ja on raske saada nendesse ajagraafikusse, ta võtab märksa rohkem aega, kui oleks tarvis ja projekti järgi mõeldud. Nii et on võetud 500 km tunnis ja sellest täielikult piisab. Ja ma isegi ütleks niimoodi, et näete, ütleme nii, et kui jällegi uusin maa, Helsingi, kui me seal vestlesime, siis nad ütlesid niimoodi, et üheks põhikriteeriumiks projekteerimisel Helsingi ja Tallinna vahel on sellele tunnelile on see, et Tallinnast, Helsingisse ja Helsingist Tallinnasse projekti põhiselt on ülesandes fikseeritud, et peaks saama poole tunniga. Ehk siis 30 minutiga. Võtame niimoodi, et see on kuni 80 km, kiirus peab olema üle 160 km tunnis. Nii et see on kõik võimalik, kasutades Skyway tehnoloogia. Selliselt on ka seda arvestatud. Ja see on kiirtransport. Ülikiirtransport on ka olemas, tema kaugus on ka 10 000 km. Siin me näeme veel neljandat transportiliik ja ta isegi ei ole võib-olla transportiliik. Mina seda ja spetsialistid nimetavad seda rohkem kui liiklusvahend, kus siis liigub tal ei ole kindlasti tarvis kahte relsi, ehk siis kahte toe sellist riba, talle piisab ühest ja ta sellega saab ka liikuda edasi. Liikuda edasi, inimesi on ühest kuni 3 ja 6, siin me näeme 3, 6 ei ole, aga projekteeritakse 6 ja seal saab ka jalgratta pedaale vändata ja elektrit juurde anda sellele liikumisele ja praktiliselt ära tasud oma sõit täielikult, produtseerides elektrisüsteemi, mis siin edasi on. Siin ongi meil põhilised asjad, et mida siis uue põlvkonna transport endast, ta on loodussõbralik, me näeme siin üleval, eks ole, puudub teetammi vajadus, ehituse vajadus, eks ole, kohaliku maa eraldamine ja ära kasutamine selle tammi alla, mitte ratsionaalne, kui me ehitame suurt tammi, eks ole. Looduslik ekoloogiline loodus säilitakse, ta on ülimalt ekoloogiline. Kahjulike ainete minimaalne, mida seal tuleb, eks ole, kuskil elektrit nii kui nii toodetakse, nii kui nii kütleb, eks ole. Nii et mingi kahjulikus on veel olemas, aga seda vähendatakse ka tänu sellele, et nendele taladele, mis toestavad seda süsteemi, paigutatakse ka päikse ja valgus kogumise kaudu elektri produtseerivad patareid või siis kondensaatorid, mis siis annavad süsteemi elektri. Müra ja vibratsiooni koefitsendid on alla võrreldes teistega tugevalt allpool ja tähendab, ta on efektiivne. Küsitakse, et miks ta on efektiivne? Võib palju mida rääkida. Oluline on see, ta on sellepärast efektiivne, et tal on eksploatatsioonikulud on madalad ja tema elu iga on pikk. Kui me võrdleme ainult trammiga, näiteks trammi elu iga on 25 aastat ja iga 5 aastat tagant tuleb transporti või teestruktuuri põhjalikult kapitaalselt remontida teatud põhjustel, aga siin on need näitajad hoopis teised. Skyway transportisüsteemi elu iga on 100 aastat ja nõnda nimetatud kapitaalse läbivaatamise ja siis ütleme korrastamise perioodid on kuni 25 aastat. Ehk siis 25 aasta pärast või selle jooksul toimuvad sellised jooksvad asjad. Ei ole sellist kapitaalset ümberehitamist või taastamist tarvis teha. See on esimene. Teiseks minimaalne energiakulu, ressursikulu ja nii edasi. Kasutatud on
unikaalseid, aga harilikke normaalseid elemente. Jällegi üks selline nipp, mida on Juniski koos oma konstrueeritajatega kasutanud, et siis pannakse kokku, kasutatakse just kõige paremad, aga mitte kõige kallimad elementid ja materjal. Nii, kabinetis vasakul. Proovin, okei, seda ma ei räägi. Nii, lähme edasi. Ma siin sorin, mul jookseb. No ma ei rääkisime, sotsiaalne, turvaline, mugav, kestev, ekoloogiline, tähendab territoorium, terrorismi kindel territoorium. Terrorismi kindel loomulikult, sellepärast, et seal on turvasüsteem on viie tasemeline. Alates sellest, millest see koosneb. Esimene on see, et Unibus, Unibike, ükstas kõik milline transporti vahem, kõigepealt, kui ta hakkab teenindama mingit trassi, ta sõidab ja toimub nõnda nimetatud trassi monitoring. Ehk ta fikseerib täielikult põhielementid, mis on omased sellele trassile. Ja pidevalt jälgib, et nad on sellised. Teiseks kõik toetalad, ankrutalad, nad on ka sellises, noh, niimoodi üles ehitatud, et iga puude, iga, noh, ütleme selline nappimine, nõppimine annab kohe signaali, et midagi seal toimub. Nüüd okei, magati maha, kõik maailmas toimub, elus juhtub ühte kui teist ja keegi sai midagi millegi ka kaugelt lasi, ei näppinki seda lasi kuskilt kahuriga, eks ole, seal ühe tala minema. No ega midagi hirmsat ei ole seal. Unitski ütles, et kuni pool senti võib see sellise, noh, ütleme, natuke allapoole minna ja kõik kogu koosseis sõidab rahulikult sellest kohast üle midagi, aga ta saab teada ja ei toimu seda. Ta peatab varem ära ja kui on tarvis käiakse, sealt sõidatakse üle midagi ka hirmsat ei ole, nii et see ei takista. Nii et, aga süsteem juba selles signaliseerib. Nii et ressurssisäätlik me rääkisime, innovaatiline, no ja loomulikult on igatepidi innovaatiline. Nüüd me vaatasime siit ja nüüd ongi oluline see, et näete, see projekt sai sündima peale seda, kui või hakkas arenema, hakkas edasi elama. Me tuletate meelde seda Skyway maja, kui alustati ekotehnopargi ehitamist. Ekotehnopark ongi selline maala või keskkond, kus siis on sertifitseerimine linna ja kiir, ülikiir transportile, linna transportile, mis sõidab peal, ehk siis mitte on toestatud transport, on RIP transport, mis ripub trassi peal ja siin on natuke teine struktuur trassil, see on ka linna transport ja unibike'ide arendamise ja sertifitseerimise trass. Ja siin on kaubaveo, ehk siis kaubaveo süsteemi sertifitseerimise on võimalikud, kõik võimalikud liigid. Seal on, tähendab, nii vedel lastile, tähendab puistlastile, kui ka noh, kombineeritud konteiner lastile teenindamine ja võimalikud variantid, kõik need siin töötatakse läbi. Kus juures see asi toimub või see ekotehna park asub Valgevenes, Marina Gorkas, 60 kilometrit siis Minskist eemal. Ja see on ülimalt oluline, et see seal nii toimub. Nüüd vaadake selle seisukoha pealt, et 2 aastat tagasi maa oli täielikult, noh, ei olnud mitte midagi. Nüüd alles eelmise aasta, suve alguses, mul õnnestus ka selle asja juures olla, kus Anatoli Junitski pani kapsli lähetusega tulevastele põlvkondadele ja teatud dokumentid on seal sees maasse, mulda ja alustati selle ekotehnopargi ehitust. See toimus siin selles piirkonnas. Ja see algas. Ja täna meil on juba palju mida siin olemas, nii et alustatud on sertifitseerimine või siis esialgsed sertifitseerimise elementid. Nii et vaadake, aasta on mööda läinud. Nii et kõik need investeerimisprotsessid, milles me oleme osalenud, nad on läinud asja eest.
ja me oleme kaugelt edasi. Ja loomulikult näidatakse veel seda, et on Euroopa Liidus tähendab kavatsuste protokolli ja eelkokkuleppe. Kunagi räägiti, et on olemas eellepingud. Need ei ole eellepingud ja sellepärast nüüd on identifikseeritud, on olemas eelkokkulepped ja need on palju. Ühed Saksa investorid, praegu Saksamaa ülimalt aktiivselt lülitub investeerimisprotsessi, hakkasid uurima, et millised kokkulepped, et kus tahaks vaadata. No siis ma küsisingi ühe targa pankuri käest, ma ütlesin kullakene, aga näita mulle palun lepingut, kus sa kavatsed investeerida ühte projekti, kus ma ei näita seda sulle. Ütlesin, no kuule, aga miks siis peaks keegi sulle siit näitama sellist lepingut? Peab lihtsalt uskuma, et need kokkulepped on olemas. Seal on palju huvitavaid asju fikseeritud ja sellepärast neid ei saa, noh, ütleme, avalikuse ette viia. Aga me võime täna öelda, et viies, tähendab, kuni 12, isegi juba täna on 15 sellist projekti, mis on mitmesugustest faasidest, aga nad ei ole veel, noh, tõne ei toimi. Ainukene ainsa projektina, mis reaalselt toimub, või kahe projektina on, esimene on siis Ekotehna Park, selle ehitus, ja teisena on siis Austraalia projekt, millest saab, noh, valjusti rääkida, on teada põhinumbrid ja nii edasi. See ei ole enam saladus. Aga terve rida teisi on veel töös. On ka, ütleme, Austraalia on siin olemas, Venemaal, no mis Venema, millest ka praegu täna juba enam ei salata, on see, et ringtee, maapealne ringtee, mis on Moskvas, ta oli planeeritud ja on ka praegu planeeritakse seda monorelsi põhimõttel üles ehitada, aga sisuliselt radiaalse trassi katsetus ettevalmistus või siis ütleme, et ehitus ettevalmistus eelprojekteerimine ja tehnilise ülesande ettevalmistamine toimub ka 12 kilometris, 12 kuni 15 toimub Skyway tehnoloogia põhjal ja see on üks katse, üks pilootprojekt. Boliivias on tärganud see projekt, vahepeal ta oli sellises, mitte see ei tähenda seda, et ta kuskil solku valjus, lihtsalt oli ettevalmistustööd, materjali valmistati ette ja tähendab lähiajal, kas enne või peale Berliini messi sõidab siis konstrueerimisbüroo kõrge ametnik või ametnikud sõidavad Boliiviasse selleks, et võtta üle tehnilised ülesanded eelprojekteerimise alustamiseks ühe, tähendab tehase siis maardla teenimudamiseks ja rikastustehase ja maardla vahel trassi üles ehitamiseks. Vietnam. NATO, ta, seal on huvi, vajadus on olemas, oodatakse sertifitseerimist ja terve rida eeltingimusi on juba kirja pannud. Ja loomulikult tähendab Dubais on ka huvi olemas, on olemas rida läbitöötatud rida küsimusi ja praegu toimub siis juriidiliste selliste paperite selline rahulik ettevalmistamine, kuna kõik saavad aru, et mida tormata, oluline on sertifitseerimine. Nii, ja siis edasi, siin on meil Austraaliast, on loodud firmad toetuvad, tõsised firmad, selle eesotsas on Rob Hook, kes tuleb ka Berliini messile toetama projekti ja nohtume osalema ja ta on selle asja prof, ta on selle kõige üks kompetentsemaid osalejad, ta on endine, eks siis eks, noh, meie mõistes on see eksminister selle osariigi Adelaide osariigi transporti ministeeriumile või sellele departementi juht. Austraalia projekt on, tema olemus on see, et see on see, näete, must selline rida, see ongi see trass, mis siis kulgeb 5 kuni 20 meetri kõrgusel, ta ületab ühe transporti tohutu sünge transporti arteri ja konstruktiivselt üles ehitatud betoonist ringtee. Selle pärast ta lähebki tõestava tõuseb 20 meetri kõrgusele. On küsitud näiteks, kui me Narvas rääkisime või Tartus rääkisime, siis küsiti, et siin vahepeal räägiti, et juba järgmise aasta alguses, aprillis või mais, see trass pannakse käima. Aga nüüd kuskilt libises läbi, et see räägitakse aasta 2018.
Vaadake, küsimus ongi selles, et reaalne projekt, reaalne protsess näitab seda, et teoreetiliselt ja reaalselt arvestati, et no mida siin ikka eriti uurida, eks ole, aga tehti dokumentid, osa dokumentid anti üle ja juba selles faasis lõplikult pidi olema üleandmine augusti lõpus septembris ja tähendab Austraalias on käimas juba projektdokumentatsiooni ettevalmistamine kasutamiseks ja tehnilise dokumentatsiooni ettevalmistamiseks Austraali tingimus. Aga selgus, et on tarvis mitmed uuringud läbi viia, kus juures neid uuringuid ei saa teha ühel ajal, nad on järjestiku teostatavad uuringud ja nende kummagi pikkus on no, cirka 2,5 kuni 4-5 kuud. Ja tänu sellele selle aasta või järgmise aasta kevadest rahulikult võib kas siis aasta lõppu või üle järgmise aasta algusesse selle valmiduse või siis ehitus lõpetamine kulgeda või noh, nihkuda. Aga midagi hirmsat ei ole, projekt on käimas, nii et protsess läheb nii nagu ta läheb. Nüüd oluline on veel siin öelda niimoodi, et vaadake, kuidas seda protsessi tehakse ja mis meil aluseks on. Ma nii palju tahaks teile öelda ja seda on ka tarvis teada, kui ma kellegile sellest räägin. Et okei, et noh, ma investeerin midagi, mis ma sellest saan, et noh, jah, et ma võin selle raha tagasi saada. Aga mul on ka võimalus, ma saan tagatis garantii aktsiad, eks ole, aga kus nad tulevad ja isegi täna veel sakslased küsisid hästi niimoodi noh, põhjalikult. Ma ütlesin, et sisuliselt on hinnatud kogu see tehnoloogia, noh, intellektuaalne väärtus üle 400 miljardi dollari. Aga siin on lihtsalt, noh, lihtsuse mõttes pandud 400 miljardit. Ja selle tänu sellele, kuna see on niimoodi hinnatud, oli võimalik välja lasta A ja B aktsiad. Liht aktsiad 70% ja B aktsiad privilegeeritud aktsiad 30%. Ehk siis tähendab, on olemas harilikud aktsiad 1 dollar 1 aktsia, on olemas privilegeeritud aktsiad 1 dollar 1 aktsia. Kui need aktsiad, A aktsiad annavad omanikule hääleõiguse, B aktsiad võt selle Global Transport Investment selle firma noh, ütleme, aktsionääride koosolekul. Aga pealt seda on ainult õiguse saada dividende ja see õigus on kõigil, aga saada tähendab 20% ehk siis 20% kasumist, 20% alati eraldatakse nende aktsiate omanikele dividendide välja maksmiseks kõige lihtsam on niimoodi öelda. Aga Global Transport Investment on loonud Eurasian Railsky Systems Holdingi ja pannud siia sisse 60 aktsiid, võt neid aktsiid siin, 60 miljardit dollari eest, ehk siis 60 miljardit aktsiid, 1 dollar, 1 aktsiid. Ja see on 15%, võt üks pool sellest B-aktsiidest. Ehk need B-aktsiid on selle aktsiakapitel. Ja see firma lasi aktsiid välja, neid ka meile siis antakse tagatisena garantiina ja me kasutame need ära ja investeerides osutabki võimalikuks nende omanikeks saada, kuna me võtame selle tagatise enda kasutada enda omandisse. Nii et nii see protsess käib, aga kust nad on tulnud siit. Ja pluss on siis olemas veel Unitsky Corporation, kes siis noh, ütleme, garanteerib ja oma peamist ülevaadet ja juhid seda Global Transport Investment. Ja see firma, mis on oluline teada, kui te kellegile räägite, ise endale teadmaks, et Eurasian Railsky Systems Holding on firma, mis ei tegele mingisuguse muu äritegevusega, aga ta ainult hoiab ja hooldab aktsionäride aktsiaid ja see on tema püha ja pea kohustus. Ja ta on palganud, või mitte palganud, aga tema ja Skyway Capitali vahel on leping, et see Skyway Capital on selliseks investeerimiskeskkonnaks, mis teenindab just seda investeerimisprotsessi, et need vahendid läheks ökotehnoparki ehitusse, mille projektid, väärtus projekteerimis, mõtleme, eelarve oli 300 miljonit dollarit. Ja järgmiste aktsia või järgmiste autor või siis ütleme aadressprojektidele toimub täpselt sama lugu. Selle hetkeni kuniks jätkub
vot neid aktsiaid, mis on siin olemas, ehk siis aktsiakapitali ulatuses. Ja edasi me näemegi siin põhipakette, mis meil siin on. Ma ei hakka sellest täna teile pikalt rääkima, aga oluline on see, et vaadake, me oleme rääkinud juba korrakese sellest, mis kuidas dividende saada, mis sellest saada ja nii edasi. Aga oluline on see, et juba sellise tundliku ja hea investeerimise paketi tunda annab see, kui sul on üle kogunenud investeerimispakett üle miljoni aktsia, siis üle miljoni dollari aktsia, üle miljoni dollari väärtus. No ütleme, kui sul on 5000, iga kuu, 10 kuu jooksul maksad, 50 000 maksad ära või paned investeerid sellesse projekti, 16 miljonit 250 000 aktsia. No ei ole nii palju, võtab vähemaks, siis veel vähemaks, aga siin on diskondid on hea, 325. No ütleme, okei, 500 dollarit iga kuu, 10 kuud, 5000 dollarit, hea diskont ja ongi juba üle miljoni, 1 350 000 aktsia. Ja see annab võimaluse juba dividendi hakata lootma, mitte lootma, aga ootama isegi. Loota siin tuleb kindlasti. Kõik oleneb sellest, mis ajal ja kuidas. Ja see oleneb sellest, millised ja kui palju ja kui suur on maht neid töid, mida hakkab ehitusprojektides teostama ja peatöövõtjaks on Global Transport Investment ja tänu sellele kasum tuleb siia ja tema eraldab siis juba dividendide väljamaksmiseks raha vahendid Eurasian Railway Systems Holdingule. Nii et nii see asi siit käib. Ja kui isegi ohtame 500, no siis 200 ikka leiab, eks ole. Ja see paar korda võtad kaks paketti, siin on ka diskont 300, natuke isegi üle. Kasutades selle paketti võimaluse, on võimalik saada 549 000 aktsia paketti omanikuks, investeerimise paketti omanikuks. Ja veel üks paketti ongi sulle enam inimesel see käe. Nii et siin on ka huvitavaid võimalusi kasutada laste, ehk siis imikust kuni juba suhteliselt teismelise noore inimese, nii, aga enne seda, kui ta on 18-aastane. Ja nii kui see laps saab 18-aastaseks, siis ta kohe on selle paketi omanik. Aga sina, mina või kes see on, investor, esialgu investeerib 65 dollarit kuus, 9 kuud ja sünnibki see paket, mille omanikuks siis registris saades täiskasvanuks osutub see, kelle kasuks oli tehtud. Ja sama on student, ehk siis see on see põnn või põngerjas ja see on student, ehk siis üliõpilane. Siin on natuke summat suurema. Nii et kõiki seda te saate uurida oma ülaliinilt. Siin on ka võimalus nendele ja ma ütleks nendele, kes kellel on juba ja tuttavamad või kes paremini tunnevad oma kabinetti, ehk siis boonus arvel kasutades vahendid on võimalik soodsamalt, ma pööran lihtsalt teie tähelepanu sellele, paremini investeerida ja saada soodsamad diskondid. Nii et arvestage ka sellele. Ja kui on lihtsalt aktsia on seal olemas ka selline arve, aktsiooni shop, ehk siis aktsiooniline arve, sealt saab osta siit võt sellest reast, ehk siis alates 15 dollarist investeerida, mitte osta, investeerida ja edasi. Ja diskondid on siin olemas, me näeme, millised nad on. Ja nüüd see, et kuhu raha läheb, kullakesed. Me oleme 7. etapil, need etapid on 2014 kuni 2017, ehk siis projekteerimine, ehitus, demonstratsioon, sertifitseerimine käib sellel aastal ja järgmisel aastal samuti on juurutamine ja ütleme, selle tutvustamine kogu maailmale tellimuste võtmine ja nende täitmine. Aga me oleme 7. etapil, 15. etapist, 2014 kuni 2016-17 on 15 etapit, me oleme praktiselt peaaegu keskel ja tänaseks on siis diskondid on investeerimisprojektidel, propaketidel 150 on ka väiksemaid seal ja 1 400 ka sellised on olemas peaaegu
ja pandiks on eraldatud 7 miljardit, ehk siis mäletate, 600 või 60 miljardist, 7 miljardit, 7. etapil. Ja investeeringuid äriplaani järgi peab, need peavad tagama 15 miljonit dollarit. Siit see diskondi ja selle vahe on 7 miljardit ja 15 miljonit. Ehk siis investeeritud 7. etapil tuleb investeerida 15 miljonit. Ja me näeme, kuhu need vahendid lähevad, et ehk siis 2016. aastal kokku eelarvelisi kulusid on 105 miljonit dollarit. Kuhu see läheb? Liikuv koosseis 22 miljonit, seadmed ja süsteemi sõlmed 19 miljonit, hooned ja rajatised 14,5, transporti estakaadid 12 miljonit, projekteerimine ja konstrueerimine 7, territooriumi hea korrastamine ja väljastamine 4, marketing ja näitustes osalemine 4 miljonit. On ka väiksemaid kulusid, aga nad on. Ja need on sellised asjad, mida me ka peame teadma ja neid jälgima. Ja tänaseks, ma võin nii palju öelda, et tänaseks on meid juba ligi 300 000, kes sellised inimesi, kes on kas ühe korra investeerinud. Nendest on üle 80 000 neid, kes on sellised, no ütleme, mitte püsiv, aga mitmekordselt investeerijad ja juba investorid. No, ma ütleks isegi kuskil professionaalsed investorid, kes on loonud endale investeerimistrateegia ja järgivad seda ja osalevad selles protsessis. Kelleks ma loodan, olete ka teie, kes te sealt kuulate. Nii et see protsess on käimas. Ja lõpuks ma tahakski teile öelda veel sellist asja, et nüüd ma jõuan teile veel paar sõna öelda seda, mida mul paluti, et kuidas, et noh, inimene investeeris, aga mis ta peaks tegema ja kuidas asi käib. Näete, ma võtsin koopia oma kabinetist, ma teen selle suuremaks praegu veel korrakese. Näete, tähendab investiitsi, selle sinna saate, selle saate pildi endale ette. Kui teil on paket, investeerimispaket lõpetatud ja vajutate sellisele nupule investiitsii ehk investeeringud ja seal on all lõik on maisertifikaate. Lööb lahti sellise pildi, kus on siis number, data, ka liitsestavastis number, päev, millal see oli, kui palju neid aktsiid on, eks ole, siis sertifikaat, aktiridaatsi, riestr ja nii edasi, siin on olemas. Ja näete, mul on siin ka kogunenud tänase seisuga üks jagu, mida ma pean alle kirjutama. On kõik on loodud, mul on numbrid olemas, kõik on olemas, aga ma alla kirjutan. Ehk see tähendab seda, et isegi mul on veel üks, kus ma ei ole isegi sealt seda välja võtnud. Aga need on, mis ma pean allkirjastama punasega. Ma vajutan siia peale ja ma saan sellise asja nagu leping. Võtan selle välja, tuleb selline tekst, 31 lehekülge. See on esimene lehekülg, esimese lehekülje screen, eks ole, kus on siis, kes näiteks näete, siit on näha, et Vladimir Maslov, eks ole, ma olen investeerinud ja olen siis midagi siit ka, loodan siit saada. Ja edasi 30 ja vahepeal on tekst, hea on, kui te selle läbi loete, teate, millest seal jutt on, praegu see on veel Veel on praegu kabinetis endine skeem, aga see ei ole oluline, ärme selle praegu keskendume. Oluline on saada aktsed registrisse, aktseseltsi registrisse. Ja see on 31. lehekülg, võt see pilt. Näete, see pilt on 30. Seal on siis minu algiri ja Skyway Capitali direktor, et siis Kudrešovi algiri ja pizza. Nii. Ja ma pean need alla kirjutama esimese ja viimase lehekülje. Ja oluline on see siis nendest teha järgmine samm. Nendest tuleb teha, top, aga miks mul on neile võimalus? On. Ma pean need, ütleme, ma vajutan sellisele nupule. Ma enne need ei saa kätte, ma pean tegema skatšek, ehk siis need salvestama seal. Ja võtan esimese ja 31. No ei ole mõtet kogu, kes tahab või välja trükkida. 31 lehekülge ja noh, selle üle mõte, et ma neid elektrooniliselt fikseerin, aga esimest ja 31 on tarvis, kuna sinna tuleb allkirjad panna.
ma allkirjastan ja teen nendest fotokoopia. Fotokoopiad on sellised, sellises formaadis, et ma pärast saan nüüd brausi kaudu salvestada ja saata firmasse Skyway Capital. Seal ma pean kindlasti vajutama sellise nupukese peale, kus on jäässä vajasin su suurime, eks siis ma olen tingimustega nõus, kuna ma lugesin kõik läbi. Ja tuleb vajutada Approve. Siis tuleb välja selline keskkond, mida ma täna ei salvestanud, kuna ma ei jõudnud lihtsalt edasi minna, kus on võimalik sisestada, salvestada, võt need. See ja see ja see esimene lepp. Need sinna salvestada ja ära saata. Ja sisuliselt, kui saadad sinna ära, siis mingi aja pärast need kontrollitakse üle ja saad tagasi teate, et protsess on läinud ilusti, eks ole, ja ma saan siia tekib, et mul on vist, ma vaatan, kas mul oli, siin ei ole ühtegi, nad ei mahtunud. Ja tekib rida, et kõik on olemas, eks ole, ma saan vaadata ja saan salvestada oma sertifikaadi sealt keskkonnast. Ma loodan, et te nüüd sellest kõigist saite aru, kui on küsimusi. Täna pidi olema pikemalt juttu aktsiatest ja tüüni. Karli küsib. Okei. Tuleb rääkida siis aktsiatest ja dividendidest. Tuleb rääkida. Sellest ma praegu lõpetan ära. Ma vaatan, kus see materjal, mis siin on. Nii. Ei ole. Vaadake, mul on niisugune lugu, et nii, üks hetk. Kas ta siin oli vist? Ei ole. Tähendab, praegu siin ei ole kahjuks mul seda materjali, aga ma räägin teile lihtsalt siis selle loo ära aktsiatest ja dividendidest. Võite kirja panna. Mida see tähendab? Pay for delivery of certificate. Yeah. Mida see tähendab? Oleneb sellest, kus kohast te selle kätte saite, miks see inglis keelestel on. See on, te vaatate ingliskeelset versiooni. Ja tähendab, küsimus on selles, et numbri taga seisev inimene, et pay for delivery of certificate, ehk siis see on selle jaoks, kui te tahate seda sertifikaati paperi peal kätte saada ja see maksab mingi seal, ma ei tea, keegi mulle ütles, et see on $10 tuleb sellest maksta ja siis see saadetakse Skyway Capitalist teile selline sertifikaat. Aga kui te tahate kätte saada, tähendab, ta on vahepealne selline, see on siis aktsiaseltsi sisene sertifikaat. Kui te tahate reestrist, rahvusvahelist reestrist saada, siis te peate selle tellimuse tegema ja olema valmis kullerile maksma natuke üle 100 euri sellised on andmed. See tähendab seda. Nii, nüüd vaadake, ma seletan teile siis, mida tähendab või kuidas käib see dividendide saamine. Tuleme selle pildi juurde, mis ta seal meil oli. Üks hetk. Nüüd hakkab siit neid pilte tulema. Üks hetk. Vot, näete. Nüüd, kuidas tuleb arvestada, näiteks vaatame, oletame, et minul, pange kirja, oletame, et minul või sinul
saada tarvis, noh, ütleme, 1 sent ühe aktsia kohta. On hea mõte, on küll. Näiteks minul või sinul on olemas 1 000 000 aktsiat. $1, 1 aktsia. Eks tähendab seda, et 1 000 000 dollari eest aktsiai. Ja 1 sent ühe aktsia kohta, see annab mulle või sinule võimaluse saada aastas dividende $10,000. No, kellegi jaoks on see oluline, kellegi jaoks vähem oluline, aga sellegi poolest. Ja jagab $10,000 12-ga, no, natuke alla $1,000 iga kuu. Hea tugi nendele, kes pensionil on, hea tugi nendele, kes lihtsalt maja peavad ja noh, ütleme, tegelevad ja ükstas kõikele jaoks. Nii et, niisugune väike summa, aga see ütleb seda, et kui tahad rohkem, kui tahad 20 000, no, siis soeta investeerimisprotsessi käigus ja investeerimise strateegiana pane 2 000 000, siis on sul 20 000 või siis 100 või 1 200 000, siis on 12 000 dollarit dividende ja iga kuu on $1,000. Nii et asi on